chuma cha dziko lino mene chikuyendera chifukwa chokuti anthu achena ndama business komanso miyoyo ya anthu ena omwe amafunika chithandizo kwambiri chokuti apite kunja komanso amene anali tsogolo kuti akapitize maphunziro awo kukhala wachedwetsa komanso ena mwayi wa ntchito ndikuti uli pa chiopsezo komwe amagwira kunja omwe anapeza kuti apite kumene wakayambira ntchito so ndi zinthu zomvetsa chisoni mapoti ndizikaye kuti mwanena kale kuti anthu akhala apereka maganizo awo chakuno kwaukulu tikhetu kambirana nkhani yokhudza mapassport komabe tisanabwere kumeneko palinso nkhani zina ziwiri zitatu zimene tikhoza kukambirana m'mawu ndichongera kuti anthu adziwe kumeneko zinthu zikuyenda motani. Tikambe ndi nkhani yokhudza autopsy mwina meja zinachitika, nkhani yokhudza ngozi ya ndege achipatala anachita mbali yawo mwina pakali pano update ndiyo tani nkhani yokhudza zotsatira zimene achipatala anachita. Okay, patachitika ngozi ya ndege yomwe inapha anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo vice president wa dziko lino ndi anthu ena pa ulendo omwe amapita ku Nkhatabe kuzera ku Mzuzu kubanja la Chilima amenewo anapempha kuti pakhale kafukufuku oyeza thupi la malemu Dr. Saulos Chilima ndipo adapeza wawo oyeza yomwe timati autopsy. Iyi ndi njira yomwe amayeza thupi la munthu aliyense amene wamwalira kuti apeze chomwe chinachitika ndi chani chomwe chapangitsa kuti mwina timuluze kapena amwalire. Zimenezo zimakhala pa ma standards ndithu za nkhani ya za umoyo. Ndeno amenewa anapatsidwa mwayi ndithu kunena kuti apeze oyima payekha sanafune wochoka kuboma ayi koma akhalima pawokha. Ndipo akubanjawa anasankha amenewa Steve Kamiza kuti ndi amene adagwira ntchito imene yoyeza thupi la malemu Dr. Saulos Chilima nawonso akubanja la dzimbiri anasankhanso wawo. Mmene zatero mono tamva kuti amenewa pathology laboratories pathologist Steve Kamiza amaliza zomwe ntchito yomwe anawapatsa koma ripoti apereka kubanja ndi kwa akuluakulu ena aboma. Padakali pano sitikudziwa kuti muli zotani komano zikhala kwa kubanja kufuna kuuza anthu kapena ayi ndikufulu wawo kutero ufulu wa kubanja fa munthu aliyense amakhala wa kubanja ngakhale titamudziwa titatani olero timamudziwani amakhala abale yawo ndi abale omwe amanena final say. Tsono atapanga ripoti limene fona napaka demand la kubanja akapereka kubanja. Tsono zotsatirazo zikhale za kubanja kakhala pasi aziona pa nthawi imene akulirabe maliro a Dr. Chilima adzakhala kutuuza kuti tidziwe kapena ayi pabe mlandu palibe mnamanga afuso ti report nabwera simunatuuze ayi okhaona nde izozo tiasira kwa iwowo aona kuti kufunika kwake kuti tidziwe kapena achisunga okha akubanja koma mafano kwauza anthu kuti ayi report limeneli amene amagwira ntchito imene yoyeza thupi la Dr. Saulos Chilima ntchito ayo amaliza ndipo report apereka kubanja ndi kwa akuluakulu aboma. Akuluakulu aboma usuda ngakapite kukanena ya komona nda kubanja ndi idzakhala ndi uvomereza kubanja kapena ayi ndithutu. Zimenezo ndizokhudza ngozi ya ndege nafa komwe anthu okwana asanu ndi atatu kulimaka pano amene apatsa ntchito tafufuze nkhani yokhudza matupi meneko noda amaliza ndipo ripotero apereka kwa akubanja. Mwina nkhani imene ngakambirane nkhani yokhudza mulandu umene unapita ku bwalo nkhani yokhudza maukwati amuna komanso amayi okhaokha. Nkhani yoti inayamba pakanthawi kuno ku Malawi ankeso dziko lonse lapansi mayiko ambiri ndi nkhani yoti mpaka pano amakhala kupangabe debate. Nawo lero kuoneka kuti mwina ndimene timveno chiganizo chotsirinza kuti mwina nkhani ya khoti ayipange motani. Pali Ajan Willem Axter nzika ya dziko la Netherlands ndi Ajana Gonani omwe anakapempha khoti la zamalamulo Constitutional Court kunena kuti litanthauzire lamulo la mu Penal Code malamulo za upandu kuti limeneli likuoneka kuti siligwirizana ndi constitution ya dziko lino ponena kuti alithetse lamulo lomwe limaletsa amuna okhaokha kukwatirana kapena akazi okhaokha kukwatirana ndi kuti dziko lino liyambe kulola makwati amenewo. Ndi mbali ya boma amayimirira ndi Attorney General kudana ndi maganizo amenewo ndiyeno mlandu umene unakhala kumvedwa usadayambe tidaona mipingo atabwera ndi anthu osiyanasiyana kutsutsana nazo kupanga ma demonstration maboma onse dziko lino ndi udamalizidwa kumvedwa mu August 2023. Tsono lero majaji amene wa court la Constitution Judge Joseph Chigona, Judge Vikoch Chima ndi Judge Chimbiziani Kacheche amenewa
akuyenera kuti apereke chigamulo chawo. Pano mlandu wayamba kuwerenga chigamulo kuti chili bwanji. Mafotokoza kuti chigamulo cha nkhani imeneyi yokhuza kuti akuti dziko muno tizilola maukwati okhaokha amuna okhaokha kapena tidzikana chiliko lero. Ndipo pakali pano majaji amenewa alowa mu bwalo la milandu ku High Court ku Blantyre, ndipo akuwerenga judgment imeneyi sinathe yayi. Nje kuti mwina nthawi ina tibwere pano kukuuzani kodi kwachitika zotani kunjaku kuli nkhani zotani. Iyo update omwe ngwapatsa Malawi pakali pano kuti kenako mupitirize nkhani yokhuza ku immigration. Tathokoza kwambiri ndi limodzi mmaono wina tikhaso kumene ku court zikuyenda motani tizibwera anthu kumazo tumeneko zikuyenda motani. Zikomo kwambiri po. Ndi Steve Kondwa Banda tipatserako zina mwa zomwe zikuchitika kuti nkhani zokhudza ku court komanso nkhani yokhudza ngozi ya ndege inachitika ija zikuyenda motani. Ndeti pomene pang'ono kila kuti kabwera tipereke mpata kwa inu kuti mupereke maganizo anu pa nkhani yokhayo yokhudza ma passport. Izi ndinakambirana kuti mungodziwa kuti kunjako zikuyenda motani. Mano nkhani yakulu imene tikambirana ndi nkhani yokhudza ziphaso zoyendera kutuluka ndi kulowa dziko. Kupitirira ndi programu ya Nzika ikuti njenicho ngati Nzika mupereke maganizo anu pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero kuyambira ku ndi Steve Kondwa Banda kutipatsako zina mwa zomwe zikuchitika dzikoli kuchitika zotani. Komano nkhani yayikulu imene tikambirana ndi nkhani yokhudza ziphaso zolowa ndi mwaso kutuluka mdziko muno pakali pano padutsa pafupifupi miyezi itatu. Kuti pakali pano zinthu zili motani. Ndi anzathu mu mzinda wa Lilongwe Makaluse Kadzongwe anapita ku maofesi a immigration kumeneko kufuna kumvapo maganizo anthu osiyanasiyana omwe pakali pano akufunitsitsa tapangitsa mapasipoti. Ena mapasipoti awo akuyendera mpaka pano sanatheke. Ndiye timve zathu Luse Kadzongwe manacheza ndi anthu osiyanasiyana kumeneko. Ikachoka kumeneko ndo titsegule malaini athu kuti nunso muthe kupereka maganizo anu pa nkhani yokhudza ziphaso zolowera komanso kutuluka mdziko muno. Miyezi pafupifupi iwiri yatha chiyambire nisoni kusindikiza ziphaso zoyendera mdziko muno. Koma tsiku ndi tsiku tikamadutsa pa ofesi ino ndithu ya immigration kuno ku Lilongwe timakhala tikuona khwimbi la anthu mmawa masana madzulo. Khwimbi limene limatidabwitsa kuti kodi ntchitoyi ikuyenda motani, kodi pali kusintha zili pati pakadali pano. Ndi mafunso amene takhala tukhala nawo ndi lero tabwera kuti mwina timve nkhawa kuchokera kwa Malawi kuti kodi tsiku ndi tsiku tikamaona khwimbi chonchi zikutanthauzanji. Pakadali pano ndi amodzi ndithu mwa amayi amene akhala akuyendera tsiku ndi tsiku kudzafunitsitsa kuti chiphaso chawo chitheke. Mwina tingomva kuti nkhawa zawo ndi zotani. Chiyambireni kubwera sinthu zoti ulendo wanu munayamba liti wofuna kupanga passport ufika lero ndi zinthu zanji zimene mwakumana nazo? Kunoko ndikanena kuti zinthu zili bwino ndetu tikunamizana. Kunoko kuli chipwirikiti chosakoma ayi. Sizikukhala ngatinso ndi ofesi ya boma. Zingokhala ngati kuti ofesi iyo inangoyikidwa kuti mwina ithandizire awiri atatu koma osati kuti ithandizire munthu okhala ku Malawi. Ayi. Chifukwa chonena kuti chiyambireni of course tikumva kuti kumene kupanga ndi kuno kokha kuno ere. Komano kuti munthu afike size yonena kuti walowa mkati kufika size yolipira ndi kujambula zikutenga nthawi. System yawo I don't know kuti chikuchitika ndi chani.
kuli ma stages angapo amene akuyenda munthu kuti akapange koma ma stage mo kuti munthu akafike sizikuthandiza munthu wa Malawi yayi chifukwa chonena kuti pali ena panopa agona pompano ena achoka kutali anthu akuvutika kuzunzika azifi kuti ali dziko lina lake sila kwawo lomwe yayi mkatimo ukakhala pala ukhoza kukhala ndithi mbanda kucha ulo 3 o'clock uli pa line ine ndakhala ndikukhalapo pa line paja mwina chama 2 ndafika pamene paja pa line koma kuti ndifike sezi oti ndimafika mpaka na 12:1 sunalowe mkatimo koma uli namba 5 ulo 6 chuchitika ndi chani mkati muja akupeza kuti okhaokha angobwera mafomu ango ndithandize apo iwe ndithandize apo munthu amene ali wapanja thandizo alibe mwina munayeserako kutula nkhawa zanu kwa akuluakulu kunoko chifukwa zimanena kuti pena ukatula nkhawa zimatha kupepuka munapangako zimenezo kambirimbiri zakhala zikuneneda zakhala zikuchita koma chimene ndinangopanga noti nthawi zina zake anthu ya slow kupanga act akhoza kuuzidwa abwera pa line paja akukankhani khalani pa line koma musayembe zoti line imene chayenda zizikhala zikuyenda ndi mkati mokhamoka manivesere munthu kuti afike saizi onena kuti wajambula ena kuti akhale ndi masiku 4 or 5 kuti zimuthekere mwina solo 2 weeks imene kujambulako kupita kupange verify form yokhayi kuti akupange verify ukumakhala ndi nthawi masiku kuti akuthandize nde verification yo pa ma verification awo alipo kama stage kandi atatu akakupanga verify upite pa banki paja ukalipire pa banki paja kutseka 4 o'clock anthu akhala the whole day osapanga upeze kuti olo ku banki uja sunalipire foti nthawi yako yakuthera uli pa line akakupanganso verify pa ujeni paja kuti ukafike sezi kuti ukajambulitse ukayike mpaka na ma fingerprints it's not easy kunoko kwa munthu amene alibe ndalama yoti athandizire anthu ena apase anthu ena kuti amuthandize ameneyo chake kulibeko akuti zikhala ngati mpovuta kuti anthu alandire thandizo ndapezanso amayi awo akuti wowo passport yawo anapanga apply kalekale kufika tsiku la lero napeza ali pagulu ndithu ndi achinyamata ena mwina kupanga phokoso kuonetsetsa kuti mwina passport yawo ayitenge mwina tangondifotokozerani kuti nkhani yanu kuno ikuyenda motani ife kwathu ndeni kudandaula fotero koma fomu amatigulitsa ma 10,000 akugulitsa maneta wa munthu kupanda okhawa panda ndrama nkati musulandira passport ndeti mafa kuti mutithandize pa passport situ kulandira mwezi uno kandi wa 7 wa 6 tikumango kamango tipo printed kuti utenge passport zikuvuta munayesa kufunsa kuti mwina yagona pati kuti mwina sinapangidwe print anthu akuluakulu akumabisa kuti lisalo amati kankha kuti salo kumati thamangitsa kuti atimenya makofi inu mwachoka kuti kachoka ku area 23 mmene afotokozera moja kuti pali ena adachoka madera ataliatali akugonera ndithu konkuno ndi cholinga choti ndithu apeze chiphaso chimenechi pakadali pano ndili ndi akulu amene akunena kuti achokera ku Mzimba mwabwera liti choka ku Mzimba nachoka last week Saturday I think ndasala kunoko 2 weeks 2 weeks mukuyendera ndikhoza kuyankhula chitumbuka ngati chichewa chikuvuta tiyeni tizonga khaine chitumbuka sinimamva tiyeni yankhulani chimene niyo mudzoti muthu omasuka nacho naonga chomene ine ndine William kufumira ku Mzimba immigration yakwathu ndi ku Mzuzu nakhala kuno 2 weeks kuti nditole passport koma passport iyoyo ikundivuta ndayesesa kulowa mkatumu akundiuza kuti anapanga print koma ungodikira panjapo kudikira mawa then now and then ndiyeno zimakhalazo zovuta kwambiri kogona kumakhalazo kovuta ngogona panjapo chifukwa maro ogona ndi wodura about 20,000 ndiye sindingakwanise kusweza kuti mumagona konkuno panja itu ndithu ndimagona panjapo koma panopo ndili ndi 2 weeks koma passport yanga ndalipira kale yakhala kale mwezi iwiri awa ndochokera ku Mzimba pali ena atachoka ku Mulanje nawonso adikira ndithu nthawi yayitali nawonso mwina timve nkhawa zawo ndithu kuchokera ku Mulanje mchigawo chakumwera ncholinga choti apeze passport sindikuzoti inuyo mwakhala kuno nthawi yayitali bwanji mukugona kuti komanso mwina akuti zili pati za passport yanu kuno ndakhala kunoko almost 3 months ndikupanga za passport kunoko kuli mavuto ona kuti nzeru zatitha kuti sitikuziwa kuti titani chifayana kuti olo kuti ukadandaule mkati umu ulomu amakubwiza apo sumakafika kwa mabwana komasa makuzani kuti chokani apa mupite pa counter komvera mayina passport anga ngadana pangidwa printed passport yanga napanga ya embassy ndiya munthu ona kuti sali Malawi kuno panopa kumeneko passport yapanga expire sakugwira ntchito akungokhala kupita apo amangona kuti passport ni passport pitani mukamvere pachani pa counter paja kupita apo mayina amene amaitana iwo
nda mwina 2003 amangoitana okawo the same names daire tikabwera chisanzo ndi leroli tabwera apo aitana mwina maina 50 otenga mwina ni mmodzi. You see, yesterday zilondepa sana kuyeso ntchito chifukwa aitana maina palibeso dzina limene amene anatenga amene akumatenga munthu akatenga tumachita zo kuti amene zilipo njira zimene wadusa kuti atenge passport imeneyo, koma the rest tikumabwera ndipo talowezana akajomba tumana guys wakuti uchabanji wajomba ata amene uchi chifukwa kuti talowezana basi namba ubwera ndikale mwaona ena amagonera pati pomwe pano ife nango tikusukidwa kuti ndi si abale athu kungoti mvera chisoni kuti mwakhalisa kuno teni tikusamaleni. You see, mwina ndi zinthu zanji zimene mufuna zitachitika kuti mwina zinthu zikonzeke. One, system yawo yakaitanidwe kama ina apo akuyeneka kusintha because there's no way munthu akulembera kuti ili printed koma akamakaitana paja angoitana randomly kuyambira ya 2000 kayandi chani kumangoitana randomly. Chimene anayekereka kuti asate choyambirira mwina anayeneka kuti azitolera ma receipt because last Saturday anayuza that system ananena kuti titenge ma receipt amene alembedwa printed ndi anatenga ko ma receipt almost mwina 20 nkupita nawo mkatimo nkukasaka ma passport within short period of time ma passport ajanapeza kuti abwera, which means ma passport anaprintidwadi koma mkatimo angotani angokhala sakuti pasa maona ndi choyambirira tikakhala kuti anthu amageza amene tapangiridwa printed aneneka asati njira imeneyo olo else apeze njira ina mwina kulemba maina anthu onse amene anapangidwa printed anatuluka nkumatamata tikabwere ife samavutike nkuti tikakhale pa jazuwa loseli ukhoza kangochita check zina lako kuti silinatuluke nkumapita ku nyumba nkumakapuma koma timabwera pano 1 to 30. You see, napanga ya express umeneka kuti uzibwera daily last month ndimabwera daily mosatanisa osachombako, which means timachita spend ma transport ndi kumeneso tikutani tuchoke ndani nakale kuti nachoka umulanje kunoso tikusungidwa malena ndikutali kutali kujaso kuyenera kuti tenge transport imene tibwere kuno komanso kunosunga kale the whole day osadya pano pati ife tikusala kudya tisakufuna timadya kamozi pa siku akuti akusala chakudya asakufuna akulu mwina nkhawa zanu ndi zotani. Ise nkhawa zithu zakunena kuti nyengo ya president wakapangilanga announce kuti ma passport takhizga tikana chiyembekezo kuti tipokerenge ma passport ngamu yakatolekeranga kale, but in this case kuno baba vantu vakupambana chomene tikukumana na pakukhoma vinandi vantu vakukhala kuno ine nthengo nafuma kumzuzu nkhalembesa passport yane some 2 months ago ni mapromise waka kuti unjire mkati umu vikuwa vintu vakusuzga chomene vikuwa vakusuzga chifukwa chakuti waliyose wana munthu uyo kumanyana nayo mkati awo vantu vakuleka kumanyana na vantu kuwalo kuno vana vikhomo vikulu chomene nyengo nyake unganjira mkati umu mwamwavi kuwa ukakuwezga mkati umu uta ku inquiries pano tiyoneneso inquiries ili apo iyo palije na ntchito yigwira cha vantu daily vakupanga print nina printing ma prints out tukapasa pala vakuchema na zina yayi ndio tukwamba na mlenji mpaka na misi hivi ndeve vakalekale vinyake tukapanga mwauno na machero kwizaso ni chimoza moza so ise tapemphanga kuti ngati boma mphawangu njirirapo chifukwa chakuya kuti apo vakagwiranga ntchito va take no blame kumzuzu tikasanganga ma passport kumangochi vakasanganga ma passport kublantaya vakasanganga ma passport na kose vantu vakasanganga ma passport ka ichi vari kusinthira chivichi vakuyaza mahakazi kwesono tukaika ya ni mahakacha ikuwa ngati program hii iri kutoleka na vantu vamoza au vakupanga nao benefit kuti phinja ise ta vantu ine ndimo ningayoera chitumbuka chake. Mwina inu zovuta zanu ndi chani? Ineso zovuta zanga ndi passport yomweyo kuno nabwera I think last month kuzabwera kuno zapangisa passport kuchoka ku Mangochi muzi kwathu ndi ku Mangochi muone passport yanga inapangidwa kale pa emini ninganoti last month china chiyonse koma zimapeza zoti likabwera panopa kudikilira pakhomo pokuti atiyitane maina athu osapezeka mavuto amene tikumana nawo pano ndi ambiri muone dressing yanga imene ndavalira apa papo sizoyenera munthu woti Malawi wabwera kuno zapangisa passport azioneka mmene alilimo. Mukugonera kuti ineyo ndimagonera ku 22B kuchipasula koma kuchoka kunoko
poyambapo ndinkayenda pa transport pano paifo yoti zinthu zinafika po ndivuta ndalama imene ndinali nayonso inapangisa passport china chichonse pano pandilibe ndimayenda wapasi endi kuno lanchi yanga imakhala yovuta pano pa zikumapezeka zoti tabwera kuno zajambulisa passport kuno kumayimbiraso makolo kumangochi kuti atithandize kuti tipeze chani chokudya ndeno ifeyo pempho lathu silambiri iyayi zinthu zoti za simple ngati mmene alankhulira akulu aja kuti ntchito imene inagwiridwa apa mujeni Saturday kapitali inali ntchito yabwino and inali za simple fo choti chani ife amene tabwera kuno ndi anthu oti tikuvutika tikufuna mapasipoti pali anthu enanso ndikudziwa zoti amavutika kalero koma nawonso anataya mtima mapasipoti yawo ali kuti ali mkatimo ndi iwo aja sakubwera ife amene pano tikulimbikira kuti tibwere mapasipoti it means ibweza umagwisa system ngati mene anagwisa sister wino wake Sarada apapa amene mabwera amene anakulemberani mapasipoti anu printed bweresani malisiti titatani tikayang'ane ngati mene anapangira Sarada anabweresa malisiti china chilichonse analongosola anatenga malisiti aja ukayang'ana amene kuja mapasipoti zinapeza zoti anthu analandira ngakhale inali yoti ndi tsiku la half day chifukwa cha maliro komabe zinatheka analandira system imeneyo tingopempha kuti kubomako mu office mwakanagwirizana zoti tiyuze system imeneyo kapena apo alembe mayina anthu aziziwa kuti passport yanga sinatuluke kapena yatuluka it's better pempho langa linali limene lolo chabwino bambo inu nanga mwachokera kuti komanso mwina nkhawa zanu ndi zotani ine ndachokera ku Nkhotakota ku Dwambazi kwatiye Kamphambale ineyo ndinabwera kunoko last year pa 9 March kuzayika passport koma since that day kufika panopa passport yanga sinatuluke monga mene ndikunena kuti last year 9 March not this year but last year 9 March timangoyendera kubwera kuti tizaone passport yathu koma zimene timauzidwa sizogwirizana ndi zimene timaganizira chifukwa chonena kuti tikabwera tipereka lisiti yathu apo zimene angati yankhe akumatoza inu mubwereso next year ndipo panopa anagawa masiku munthu aliyense ali ndi tsiku limene anajambulisira lese ineyo last year 9 March it was Wednesday ndipo ifeyo a Wednesday komanso March I mean a March tizingobwera Wednesday ndi March ndi August timangobwera Wednesday kuzapanga check ndipo tikabwera Wednesday yo amangoti kuwapasa lisiti amatuza zona kuti ayi mubwereso next week komano mene ndikunenera mumu pena ndimafika po munyanyala kupita kaye kumuzi kuzabweraso kuti ndizaone mwina wake kuti mwakuti kuzabwera ndimangoyankhidwa bezo mwezo ndiye ndizizona kuti ife ngati Malawi mokha ngati maofesi athu sizinthu zabwino kuti sikutithandiza mayi wanga inunso mukuoneka mukuyenda ndi kalata m'manjamu mwina mwayendera nthawi itali bwanji mwakumana ndi zotani ine ndinapanga passport yanga inali August pa 8 last year koma kuyokera nthawi imeneyo kufika na tsiku la lero sindimauzidwa cholondola ina chiliyonse ndimati ndikapereka lisiti yanga amangotiuza kuti amene muna malisiti anu sanabwere ndekuti tikupangirani mapasipoti koma mapasipoti samatuluka kuyokera August pa 8 anandipatsa 14 days kuti passport yanga ikhale itatuluka koma kufika na tsiku la leroli passport yanga sindinatenge tikabwera timangouzidwa chimodzimodzi khani pa window muzimvetsera koma kumvetsera mayina atu samatuluka mayina amene amatuluka ndoti anthuwo palibepo akungoyitana anthu osamavomera anthu amene tilipo osamatiyitana ndife tikungopempha kuti atiganizire fika ife limene tinajambulisa ndikale limene tinalipira ndalama zathu ndikale komanso anthu amene alipira pompano atatsekula mmene anatseka mucha akutenga mapasipoti awo koma anthu akale sitikuthandizidwa ndiye tifuna kuti atithandize apa ndili ndi sister ena amene ndithu akuti iwowa achokera kumakanjira kumeneku ndi mboma la Mangochi mwabwera liti nabwera chaka chatha passport yangu natendeze pa 1 August chaka chimasire 2023 ni cheje kutendeza cheki yomba kundena che lekulemba kuika nche lekulemba ndikuikana lisiku lya kuti April passport yangu jatese jakopwesha napa jakopwesha amba kundena nchemalai mpaka na lizulia lero jino jekoposhe lela kundenda passport jeno ngatukujiona katimu sindinamve zimene ayankhula koma mwina nkutheka muli nchonjezera kapena kuchotsera pa zimene ayankhula ntiyo yakuonadi une ndochele kudeza nguikaga kuno wiki jali jose ngubonaga kuno pangali chali chose chikamula lizulia lyozo nguonanga gambia zakwana
12,000 kuika kuno pakumalaga wiki chilichonse une tinjona njembiya zilingo tikuzoza waboma alinjilile kulinganya pamalo panditu so ni mapassport keonso kuti kakupwa cha passport pasitema gongo lyakuti wanewe twaisha pano 2 months ya sambano inu ngayikomboleka amene sambano iyi ndiyo yayi ngayikwenda achine apapa yakatesile apakulembera kuti passport yakopwa ichi nambo mpaka apa ngachi kutendechi ngani yokopoka sambano ayayi wotupese nayo iyi ndiyo agent chemwe antendere chinyengo ngawa chamboni vane tukulamila kujoni tukulamila akunopanga tosi tutenda ngatulijiganya pangali ofisi waliwazo wampatu jala ni tutupita kujoni ukwatukozi tupatako betele vane umiwe tukushunjila ukushenjela kujoni ni ngoyeche tashiyawo mere kombe kwe kupana vane wayimanyi kupika neshiyawo nditu iziyene chabwino ndithu zimenezi ndi nkhawa za Malawi amene takumana nawo kuchokera m'maboma osiyanasiyana tamva ena yankhula chitumbuka ena yankhula chikwawo chiyawo mwina amene sinati akumulanje tamva yankhula pano sanathe kuyankhula chiyankhulo chakwawo koma izi ndi nkhawa zimene ndithu ali nazo Amalawi ochuluka amene tapeza kuno ku immigration office mu mzinda wa Lilongwe nanga kodundu unaona za mdziko kuti chani pa nkhani zonsezi kapena nkhawa zonsezi zimene tazimva pano. Titabwerera ku ofisi kwathu tinayesera kuti tiyankhule ndi nduna yoona za mdziko akeni zikhale ng'oma amene sanayankhe lamya yawo yam'manja titayiyesera kangapo. Titachokapo tinayeseranso kuyankhula ndi mlembi wamkulu ku ndunawo. Izinso sizinatheke chifukwa Dr. Steve Kayuni foni yawo yam'manja nawonso samayankha. Koma malipoti osatsimikizika akumveka kuti mlembi wamkuluyu anali ndi mkumano ndi akuluakulu aku nthambi yoona zolowa komanso kutuluka mdziko muno kumene amakambirana za mavuto ena amene anthu akukumana nawo akapita ku ofisi imeneyi kuti akasindikire. Mmenenza Luce Kadzonga kuchokera mu mzinda wa Lilongwe tipatsirako chithunzi kuti kumeneko zinthu zikuyenda motani. Foti pakali pano ku Lilongwe kokha ndikumena kupanga print ma passport amene tontheza kuti anthu onse amene akufuna ma passport akuyenda kuchoka kumadera kumene amakhala ndikupita mu mzinda wa Lilongwe. Kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Nzike kuti nji hello. Nzike kuti nji hello. Koni kuti phone imeneyo yavutapo inonso mukhoza kuimba phone kuti mupereke maganizo anu pa 0-942-6 okwana 47 kumapeto 0-942-6 okwana 47 kumapeto kuti inonso mupereke maganizo anu pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero nkhani yokhudza kusindikiza ziphaso kapena kuti passport zolowera ndi kutulukira mdziko muno. Imene kamba pakali pano padutsa pafupifupi miyezi itatu chambireninsoni ntchito yosindikiza ziphaso zimenezi. Mbuyomu inayima kamba kazovuta zina zomwe zinalipo kamba kuti ena anapanga hack system imene ya ku immigration yopangira print ma passport. Mana zinthu zinabwereranso mchimake mano pakali pano kuti mwina ntchitoyo sikuyenda bwino. Kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Mukayimba phone ndikuti ndi pano tiyankhulane bwinobwino kuti mupereke maganizo anu. Komanso mukapita pa Facebook page ya Mibawa pamenepo mukapezeponso nkhani yomweyi mukhozanso kapereka maganizo anu kudzera pamenepo. Pakali pano ntchito yosindikiza ziphaso zolowera ndi kutulukira mdziko ikuyenda motani? Kamba kuti pakali pano makina omwe alipo mwakugwiritsa ntchito akupanga print mu mzinda wa Lilongwe kapena ku maofesi a immigration omwe ali mu mzinda wa Lilongwe. Nzike kuti nji hello. Nzike kuti nji hello. Kunika soti phone imeneyo. Nzika ikuti nji hello. Nzika ikuti nji hello. Kunika soti phone imeneyo yavuta kumwina nkhani yokhudza network komabe yeserani kuti tiyankhulani mupereke maganizo anu. Timakamba mobwerenza kuti maganizo anu ngati nzika ndiofunika kwakukulu mu programu ikamba kuti zimapereka danga kuti inu mupereke maganizo anu, mupereke mfundo zimene muli nazo. Akuluakulu atsogoleri osiyanasiyana amakhala kuonera programu imeneyi pano pa Mibawa TV ndi chonge tamve kuti nzika zikuti bwanji maganizo komanso ndemanga zomwe nazo ndi zotani nkhani zosiyanasiyana zomwe dziko likukumana nazo pa nkhani zosiyanasiyana zomwe dziko likuyendera kuti maganizo anu ndi otani. Nkhani yokhudza kupanga passport mwina mbuyo company imene imapanga print ma passport amenewa inali ya Techno Brain kumana kamba kankhani zina zokhudza
ma contract komanso migwirizano makhapu yosiyanasiyana pakati pa kampani ndi boma linaganiza zothetsa mgwirizano umene ndipo anayamba ntchito yofufuza kampani ina yatsopano kuti ipitirize mapanga print ma passport amene anapeza kampani ina imene pakati pano ikugwira ntchito imene kumano pakati pano ntchitoyo ikugwiridwa mu mzinda wa Lilongwe ku Blantyre komanso ku Mzuzu sinayambe. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Koneka mwina pena mafoni akutivutirapo pang'ono komabe tayesani tiyankhulane mwa nthawi yatsalanso yochepa komabe tikanakonda tikanayankhulana anthu awiri angapo fata mvapo anzathu ochokera mu mzinda wa Lilongwe maka ena amene akuti apita kumeneko chambira ndi chaka chino ndoti mwezi uno ndo namba 6 komabe sizikutheka ena akuti anapitako chaka chatha kuti akapeze passport komabe mpaka pano kunekati passport yawo sinatuluke kumeneko anacheza ndi zathu Luse Kadzongwe perekapo maganizo osiyanasiyana ena kudzudzulapo boma kuti amene pakati pano zinthu sizikuyenda bwino kuti mwina kumapita kumeneko kuti ine passport yanga ndinaponga kale nalipira kale mafumu munandipatsa kumana kuti nditenge passport iyo zikuvota kumeneko kamba nkhani yokhudza zikuchedwa anthu amafuna ma passport ndi ambiri ena achoka kumulanje Mangochi Balaka komanso madera osiyanasiyana ena achoka maboma amchigawo chakumpoto kubwera mu mzinda wa Lilongwe ena alibe achibale kumeneko ndira kwenda peze ndalama yoti apeze malo ogona chakudya komanso transport yoti adzichoka kumeneko kupita ku maofesi ya immigration ndichotenga choti apeze passport yawo. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Kunika telefoni imeneyo yavutaponso komabe tayesani mwina tiyankhulane mupereke maganizo anu pa nkhani mwetu kukambirana tsiku la lero khudza nkhani yokhudza mapassport mwetu kamba pakati pano padutsa pafupifupi miyezi itatu chambireniso ntchito yosindikiza ziphaso zimene zinawerengapo ena mwa makomenti omwe anthu akulemba pa Facebook kuti apo nkhani imeneyo ikuyenda mora ena kudandaula zimenezi zikubwezeretsa mbuyo kamba kuti amene apite kunja kapange ma business komanso ena ku school kumene. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Kunika telefoni imeneyo yavutapo ena madanda kuti amene apite kunja akachite ma business osiyanasiyana ena akupita ku school kumene ena ngakhalenso ntchito imene mwakamba kuti passport ikuchedwa zimene zikuwapangitsanso kuti mwina akanike kupita kumeneko mu nthawi iyo yenereka kuti akachite zinthu zosiyanasiyanazo mwina ena kufunika apite zipatala zakunja kuti akapeze thandizo la mankhwala kumeneko koma kamba kuti passport sinatuluke passport kulibe mpaka pano sanatenge zikuvuta kuti apite ku chipatala. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Mwadzuka bwanji? Mutalikirane ndikanema voice kumabwerera kubweza feedback. Dzina komanso kumene mwaimbira phone maono. Meneyo inagwira komano mwina nkhani yokhudza network zavutapo. Nzika ikuti inji hello. Hello, nzika ikuti inji. Mutalikirane ndikanema kubweza feedback mukudzimva nokha kudzera timakamba kubweza tikaimba phone titalikirane ndikanema ngati sitikwanitsa kutalikirana nayo titsitse volume kuti tiyankhulane bwinobwino kamba kuti mukamadzimva kudzera pa phone komanso pakanema zimavuta kuti timvane bwinobwino. Nzika ikuti inji hello. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Dzina komanso kumene mwaimbira phone maono. Chokera kumachinga nyongo nkhani metu kambirana maono yokhudza mapassport ndi manga kapena maganizo anu ndotani? Simukumveka bwinobwino. Pamenepo ndimati maganizo anu ndotani pa nkhani yokhudza mapassport?
akanakhala kuti anayika ku Blantyre ndi kulilongwe mwezi mavuto amene wakulibe koma mavuto akupezeka sedi nkupanga komanso ndiyochipa ndi 50,000 ndiye anthu ntchito imene akuchuka ayika ku ndikona ndiza kwambiri. Tathokoza kwambiri kuchokera kumachinga kamba kamaganizo anu. Zikomo kwambiri. Amene kuchokera kumachinga kuti mwina vuto nkhani yoti mwina mapassportiwo akupangidwa mbali imodzi kamba kuti pakali pano kulilongwe kokha ndikoma kupanga mapassport mizinda ngati ya Blantyre ndi Mzuzu ntchito imeneyi sinayambe komanso kuti mwina kutsitsa mtengo mene kamba kuti pakali pano passport inafika pa 50,000 Malawi kwacha akuti mwina ndi inasomechi kupangitsa kuti anthu adzikhala ochuluka kamba kuti passport iyo yachipa mwina wina aliyense akufunitsitsa atakhala nayo. Nzika ikuti inji hello. Nzika ikuti inji hello. Hello, dzina komanso umene muyimbira phone maona. Anga ndife Daliso Chawanu. Muyimbira kuti Daliso. Muyimbira kumponera. Kumponera mboma lado maganizo anu ndotani pa nkhani yokhudza zikusindikiza mapassport. Ine ndolanga kuti maganizo anga boma likanapanga kuchekera kuti lithandize ifeyo zika zake. Kufanele kuti boma akufuna kuti lisive zimene One kuti Adalitso kuchokera kudowa kumponera tithawira ku palaini ndiye mwina timveso maganizo kuchokera kwa anthu inonso mukhoza kuimba foni pa 0 okona 4 kumapeto 0 okona 4 kumapeto onenso nthawi ikupita kumapeto mwina tengepo anthu awiri otsiriza timve maganizo anu pa nkhani yokhudza mapassport kuti pakali pano ikuyenda motani mero kamba lipadosa pafupifupi miyezi itatu chiyambirenso ntchito yosindikiza ziphaso zimene zinayima mbuyomu itachoka kampani ya Techno Brain yomwe imasindikiza mapassport mbuyomu kamba kokhudza migwirizano. Boma linapanga chiganizo chothetsa mgwirizano omwe unalipo pa nthawiyo ndi kampani ya Techno Brain ndipo anapeza kampani ina imene kupanga print mapassport pakali pano. Mwanzo kuoneka zinthu zambiri sizikuyenda kamba kuti anthu ofuna mapassport ndi ochuluka koma mapassport omwe akupangidwa print ndi ochepa. Tinamvapo maganizo anthu ena omwe ali mu mzinda wa Lilongwe manacheza ndi Luse Kadzongwe kuperekapo maganizo onekera anthu ambiri ndodandaula anthu ambiri ndokhumudwa kamba passport yawo akuchedwa kuti atenge ena anapereka kale ndrama mpaka pano mapassportiwo sanatenge. Ndinamvapo maganizo anthu ena manemba foni komanso kudzera pa Facebook page ya Mibawa TV onekera anthu ambiri ndokhumudwa ena kuti mwina chifukwa chakutsika mtengo onekera anthu amene akufuna mapassport ndi ambiri akutinso mwina vuto ndoti pakali pano mapassportiwo akupangidwa ku Lilongwe kokha mwina boma likanayika ndondomeko kuti mizinda ya Blantyre ndi Mzuzu nayonso kumeneko ayambe kupanga print mapassport. Nzika ikuti inji hello. Madzuka bwanji? Ndazuka madzuka bwanji bambo. Tadzuka bwino. Dzina komanso kumene mukuimbira phone maona. Tonga ndikuimbira kuno ku Mzuzu. Chokera ku Mzuzu maganizo kapena ndemanga yanu yotani pa nkhani yokhudza mapassport. Ya maganizo anga ndachoyamba ndikupempha ndikuva nazo chisoni kwambiri. Ndikuti haitalitali. Autati kubira chino mtatima. Akale ndi chikundi. Akuzafuna mapassport. Auze kulungamo cheni. Eti? Ya. Chabwino. Kama chachibindi. Ndinamvesera kuti anduna aga tilezo chanziko. Kuti kuchokera ku Mzuzu foni maduka kumabe pang'ono pokhata mvako maganizo mwina amene zochitikazi ndizokhumudwitsa chimene muli bwina boma likanachita ndilowauza anthuwa chilungamo kuti pakati pano mapassport mwina sitimakwanitsa kupanga mwina anthu azikhala kulimba mtima kudzolera mapassport iwo mwina pakati pano sakutheka mkusana kuti anthu adzipita kumeneko akuti anthu akuyenda mitunda italitali kupita kukafunafuna passport komanso zinthuzo sizikutheka amene maganizo awo kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Tengeko foni modzi yotsiriza kenako titseke program ya Nzika ikuti iji kukambirana nkhani yokhudza mapassport kuti pakali pano zooneka zinthu sizikulongosokabe zinthu sizikuyenda
mboti mavuto alipo ochuluka amene anthu akumana nawo kumeneko kamba kuti ambiri kufikira tsiku la lero akukanika kuti atenge passport zawo. Ena anapereka kale ndalama, ena omakhala kuyendera tsiku ndi tsiku kumaofesi a immigration mu mzinda wa Lilongwe. Munafika pakali pano passport sinatuluke. Ena awena kuti apite zipatala zakunja kandire thandizo kumeneko, ena awena kuti apite ku skulu, ena akhale ntchito zimene nonsezo pakali pano sizikuchitika. Ndiye programu yolinga chake ndichoti inu mupereke maganizo anu. Maso mwina tikangana nthawi kwenikweni mene kwenda pakali pano, ndio mwina foni imodzi sitheka kuti tiyankhulane, komano nkhani ndi imeneyo imene makambirana tsiku la lero. Programu ya Nzika kuti nje cholinga chake ndichoti inu ngati nzika mudzipereka maganizo anu pa nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'dziko muno. Nzika ikuti nje hello. Nzika ikuti nje hello. Nina foni yotsiriza ya tivutirapo pang'ono tipepese kamba limwe tinaye ndi vuto lokhudza network, komano ndoti tikukonze zimene kasabwa tsiku lina tizakwanitse kuyankhulana bwinobwino. Programu ya Nzika ikuti nji imabwera lachitatu komanso lachisanu pa Sabata kawiri kuyambira nthawi ya 10 o'clock mpaka 11 o'clock mamawa. Kuyambira kuja na ndi Steve Kondwa Banda kunikana napo nkhani zizitatu zomwe zikuchitika m'dziko muno. Mono kwa ukulu timakambirana nkhani yokhudza ma passport. Osayiwala usiku wa tsiku la lero kumibawa Multipurpose Hall kukhale kukubwera Zeze Kingston kudzayimba pa WSBet Friday Night Live. Mwina ambiri nazoera Saturday kumano ya lero ndi Friday nino khale kukubwera Zeze. Nyimbo zonse zimene zimakusangalatsani, nyimbo zonse zimene mazikonda za Zeze azakhala kupanga perform kumibawa kuyambira nthawi ya 8 o'clock madzulo kumene kukakhale chisangalalo kwambiri. Mwina sitikwanitsa kubwera kumibawa, tiye tionereni zonse pa Kanema Manja. Tikapanga download Kanema Manja ndoti kwanitse kuona zonse zimene tikapita pa Google Play Store ndoti mungakwanitse kungopanga search Kanema Manja kena kumupanga download ndi kupanga install mu phone mwanu. Komanso mungapita pa Facebook page ya Mibawa nthawi zonse imenepo pamakhala linki yoti mukapanga click link imeneyo ikupititseni kuti mukapange download Kanema Manja. Ine ndipokalaje thokoze kwambiri Charles mama kakhale Frank Maxwell pa kamera, masane ndi Charles Mpinda Luke chafukira pa makina komanso Tadala Manda pa FCC. Fikira tsiku lina ndi programu inaso ya Nzika ikuti nyolipeza. Wona programu otsatira pompano pa Mibawa TV.